Сәлем барығыҙға ла. Хәйерле кис. Башҡорт 2.0 проекты сектарындагы тура эфирҙар циклын дауам итәбеҙ һәм артабан алдынғы башҡорт йәштәре менән осрашыуҙарҙы дауам итәбеҙ. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта буласаҡ Айһылыу Янтурина Дарлес. Ул Швейцарияла йәшәй. Берләшкән Милләттәр ойошмаһында эшләй. Берләшкән Милләттәр ойошмаһы ул организация Объединенных Наций була бит инде русса. Һәм ошо Айһылыу менән бөгөн беҙ осрашасаҡбыҙ. Айһылыу үҙе тураһында ла һөйләр, нисек итеп был ойошмала эшләй һәм ниндәй проекттар менән шөғөлләнә. Һәм бөгөнгө беҙҙең төп тема ул нисек итеп Берләшкән Милләттәр ойошмаһына стажировкалар үтергә. Хәҙер беҙ Айһылыуҙы саҡырабыҙ эфирға. Ҡушылабыҙ. Һаумыһығыҙ? Сәләм. Сәләм. Сәләм, Айһылыу. Экраныңды борһаң, боралыммы, уңайлымы? Уңайлы. Хәҙер борабыҙ аны. Рәхмәт. Сәләм, Айһылыу. Дөрөҫөн әйткәндә, Айһылыу менән онлайн ғына таныш, аралашҡаныбыҙ бар, тормошта күрешкәнебеҙ юҡ. Шуға күрә һеҙҙең, минең өсөн дә Айһылыу менән был тәүге һөйләшеү буласаҡ. Айһылыу, һин үҙең тураһында һөйләш, таныштырып үт әле, нисек итеп һин менән Швейцарияла, белеүемсә 2011 йылдан алып Швейцарияла йәшәйһең. Әйе, иң беренсе мин үҙемнең рәхмәтлегемде белдерәм килә ине инде ошондай проектҡа мине саҡырып. Мин дөрөҫөн әйткәндә беренсе тапҡыр тура эфирға Инстаграм аша сығам, шуға нисектер ниндәйҙер ҡатмарлыҡтар килеп сыҡһа, ғәфү итегеҙ. Һәм әлбиттә ошондай проектта ҡатнашыуыма мин бик шатмын. Мин ысынлап та 2011 йылда Башҡортостандан Женеваға уҡырға килдем. Халыҡ-ара иҡтисадын Женеваның университетында, Европа университетында уҡып сыҡтым. Һәм шул уҡыған саҡта уҡ ООН-дың бер агентствоһына стажировкаға урынлашып, шулай итеп минең нисек әйтәйек инде, карьера башланып китте. Быға хәтлем һин Сибайҙа уҡының, шулай бит, һәм университетты ла Сибайҙа тамамланың. Әйе, мин Сибайҙың Башҡорт дәүләт университетын, Сибай филиалын тамамланым. Менеджмент организация факультетында. Беҙҙең бигерәк тә шәп уҡытыусылар, бигерәк һәйбәт коллектив булып сыҡты. Һәм әлбиттә шул институтта алған белемдәр ул киләсәктә лә миңә ныҡ ярҙам иттеләр. Һәм әлбиттә шул университетта уҡыған саҡта эшләгән проекттар һәм конференциялар ул бөтәһе лә берәм-берәм, тип әйтәйек инде, бергәләшеп алып килеп, ошондай ниндәйҙер бер дөйөм результатҡа алып килделәр. Әйе, тимәк, шундай мотлаҡ түгел сит илдә уҡырға, һин үҙең бәләкәй, тип әйтәйек, ҡалала уҡып, шундай юғары уңыштарың арҡаһында, унда университетта актив булғаның арҡаһында, һин һуңынан ООН-ға, Берләшкән Милләттәр ойошмаһына эшкә төшөргә мөмкинселек булды. Мин нимәгә быны һыҙыҡ өҫтөнә алам, сөнки беҙҙең бит инде күп йәштәр мотлаҡ сит илдә эшләр өсөн йәки
ишетергә тура килмәгәйне. Һәм мин дөресен әйткәндә килешәм, шундай Сибайда уҡыу яки менә Санкт-Петербургта ла хәтта Өфөләге ҙур булмаған вуздарҙа уҡыу ул ҙур мөмкинлектәр аса икәненә мин дә ышанам. Һәм шуға Һәм әлбиттә уҡытыусылар да уларҙың бөтөн булған көстәре студенттарға бара бит инде. Һәм уҡытыусыларҙың сифаты бәләкәй ҡалаларҙа әҙерәк түгел. Унда шул тиклем һәйбәт, үҙенең эштәренә ынтылып барған һәм эштәрен яратҡан кешеләр шул тиклем күп. Һәм беҙҙең менә Адигам Агзамович, Фирүзә Биктимировна, Вилүр Әхмәтович, улар шул тиклем матур уҡытыусылар булды. Беҙҙең ысынлап та беҙҙе теге специалист итеп сығарҙылар инде. Бик ҡыҙыҡ, Әҙһәм Әдигәмович, Фирүзә Биктимировна, улар минең туғандарым. Бик ҡыҙык. Рәхмәт. Һәм шулай уҡ университет ҡына түгел, ғаилә тураһында ла әйтеп китәйем. Һинең ғаиләң дә, һинең уңыштарыңа ул шулай уҡ йоғонто яһайҙыр тип уйлайым. Ата-әсәй тәрбиәһе. Шуның турала һөйләп, үҙеңнең ғаиләңдән һин нимә алдың һәм нимә тормошоңда ярҙам итте? Ҙур рәхмәт ул һорауға ла. Менә әйтеп ебәрәйем инде. Менә Илгиз яҙҙы Айгөл Сәлимйәновна. Айгөл Сәлимйәновна ул үҙе бер тарих тигәндәй, ул беҙҙең уҡытыусыбыҙ беҙҙе беренсе тапҡыр донъя кимәленә, проекттар буйынса донъя кимәленә алып сыҡҡан кеше. Шуға уға ла ҙур рәхмәтлемен. Рәхмәт, Илгиз. Ғаиләмә килгәндә инде, әлбиттә, беҙҙең ғаиләбеҙ ҙур ғына ғаилә. Минең атайым, әсәйем, улар Баймаҡ районынан икеһе лә. Ағайым минең Өфөлә, апайым да Өфөлә хәҙер. Һәм әлбиттә, атайым менән әсәйем улар ғилми кешеләр. Һәм уларҙың теге тормош философияһы ул ни алырға инде? Ул әлбиттә белем алыу. Һәм минең атайымдың теге әйтеүенсә, иң ҙур инвестиция ул белем алыуға инвестиция. Һәм күпме уҡыйһың, күпме уҡый алаһың, шул тиклем уҡырға кәрәк. Бер ҡасанда, бер урында туҡтап ҡалырға түгел, гел генә яңы белемдәргә ас булырға кәрәк. Тип миңә ул шуны өйрәтте инде. Һинең атайың хәҙерге коучтар әйткән фекерҙә әйткән. Шулай бит, хәҙер шулай. 25-30 йыл элек һәм унан да алда, әлбиттә, ул уны беҙгә, балаларына ла һәм үҙенең студенттарына ла гел генә әйтеп барды инде. Ул үҙенә күрә коуч, мотиватор тип әйтергә лә була. Бик ҙур, әлбиттә, атайҙың шундай һүҙҙәре һинең тормошоңа ҙур йоғонто яһай, әлбиттә, яһағандыр. Һәм әлеге ваҡытта һин ниндәй телдәрҙә һөйләшәһең, нисә тел беләһең? Бик ҡыҙыҡ, шуны һөйләп үтһәңсе. Һәм һин ниндәй телдә төп тел һөйләшеү теле эшләгән ереңдә? Әлеге көндә мин башҡорт телендә һөйләшәм, рус телендә лә һөйләшәм, әлбиттә, һәм инглиз теле, француз телендә һөйләшәм. Кәрәккәндә итальян телен, испан телдәрендә аңлаша алам, һәм әлбиттә ул француз телен белһәң, ҡалған телдәрҙе лә аңлап була. Латин тамырлы телдәрен, уларҙы аңлап була инде. Үҙемдең эшемдә төп телдәр ул инглиз теле һәм француз теле. Хәҙерге көндә мин проекттарҙы алып барам, Урта Азия яҡтарында проекттар алып барам. Унда инде рус теле һәм башҡорт телен дә мин ҡулланам. Шуға күрә, дөрөҫөн әйткәндә, мин үҙем дә шул тиклем ҡыуанам. Менә Үзбәкстанға, Ҡырғыҙстанға барғанда мин ООН-дың делегаты булып барам һәм ундағы ниндәйҙер үҙенсәлектәрен, телде аңлайым, менталитетты аңлайым, кешеләр менән һөйләшә алам, улар миңә икенсе төрлө ҡарай. Теге ниндәйҙер дипломат, бюрократ, ни кеше тип ҡарамайҙар, үҙ кеше һымаҡ гел генә ҡаршы алалар. Шуныһы, әлбиттә, бик ҡыҙыҡлы һәм бик мин ҡыуанып шуға ҡарайым, әлбиттә. Ул ярҙам итә. Тимәк, һинең башҡорт теле белеүең, һинең ООН-да эшләүеңә, ундағы уңышлыҡтарыңа ла ярҙам итә.
Чөнки әлбиттә. Ондагы кешеләр менән ялырак мөнәсәбәткә, үзеңнең командировкалардагы Үзбекстанга, Кыргызстанга барганда, һин командировкаларда барбыр кешеләр менән һинең менән ялырак мөнәсәбәттәр барлыкка килә бит инде ундагы халык менән. Әлбиттә. Әйткәндә һин яңарак кына кайттың кайһы илдәрдән? Без һинең менән тегарны үткәрергә теләгәнек бит тура эфирдә, ләкин һин сит илдәрдә йөреп кайттың, ниндәй илдәрдә булдың? Барганымда бар. Теге спонсорство дигәндә инде, теге фандрайзинг дип уны хәзерге көндә атайлар. Уны ла без эшләйбез. Унда төрле нимәләр генә эшләмәнем, менә Башкортстанда нимәләр эшләнем, хәзерге көндә онда мин шуның менән үк шөгыльләнәм. Без проектлар язабыз, әлбиттә. Яңа илдәргә проектлар язабыз. Ул шул проектлар белән теге донорларга барабыз һәм ул проекттарга акча алгач инде шул проектларда без илдәрдә тормышка ашырабыз. Партнерлар табып, ниндәйдер илдең үзенчәлеген табып, шуны ничек әйтәйек инде, халыкара кимәлгә күтәрәбез. Димәк, һез шундай илдәргә, башка илдәргә ярдәм итәһегез һәм илдәргә башка байрак илдәр ярдәм куллануда. Әлбиттә. Шулай килеп сыга. Менә комментарийларда укып китәм. Шәүрә апай яда һез бик охшаганһыгыз, Эльвира һәм Айһылу. Минең уйлавымча, бөтә башкорт кызлары бер-беренә бәлки охшагандыр. Шулай Бардыр инде. Шулай артабан укый. Касан Өфөгә килә икән дип һорайдар. Һин касан Өфөгә килергә уйлайһың? Алла бирһә, июньнең аҙағында ҡайтырға тейешмен һәм августың башында ҡайтырға уйлайым. Аҙағыраҡ отпускка. Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайына ҡайтаһыңмы? Алла бирһә, шул ҡоролтайға ҡайтырға ниәт бар. Килеп сығыр тип ышанам. Әйҙә, ҡоролтайға килгәс һәм ошо теманы ла әҙерәк яҡтыртып үтәйек. Һин Швейцарияла ошо тығыҙ эшеңә ҡарамаҫтан башҡорт халҡының һәм башҡорт халҡының үҫешенә, башҡорт мәҙәниәтенең артабанғы үҫешенә лә ниндәйҙер үҙеңдең ҙур оло көсөңдө индерәһең бит инде, шуның турала һөйләп кит. Һин әйтеп үтәйем, һин Юлдаш исемле татар-башҡорт ассоциацияһына нигеҙ һалыусы, шулай бит? 2015 йылда беҙ менә башҡорт татар ҡыҙҙары менән йыйылышып, шул ассоциацияны булдырҙык инде һәм 2015 йылдан алып һабантуйҙар үткәрәбеҙ, Швейцарияның һабантуйҙарын үткәрәбеҙ. Унан алда беҙҙең яҡташыбыҙ Гүзәл Усманова Габе, ул үткәрә торған инде һабантуйҙарҙы. Женева һабантуйҙарын бөтәһе лә белеп торалар, унда
бөтен булган теге СНГ халкы килеп, байрам итеп, йырдар менән, бейеүҙәр менән теге матур итеп байрам иткән саҡтар булған инде. 15-нче йылдан алып, беҙ уны икенсе кимәлгә күтәрҙек, әлбиттә. Күп кенә кешеләрҙе саҡырып, хәҙерге көндә беҙгә 500 кеше килә һабантуйға. Беҙ аны бер нисә ай буйына әҙерләп киләбеҙ. Һәм, әлбиттә, күп кенә артистар беҙгә киләләр. Мин шул тиклем ныҡ рәхмәтлемен беҙҙең артистларыбыҙ, улар үҙҙәре билет алып килеп, беҙгә ярҙам итеп, беҙҙе шулай итеп, дөрөҫөн әйткәндә, беҙгә ныҡ ярҙам итәләр инде. Һәм беҙ үҙебеҙҙең яҡтан уларға, әлбиттә, нимә бирә алабыҙ, үҙебеҙҙең өйөбөҙҙө лә бирәбеҙ, карауаттарыбыҙҙы ла бирәбеҙ, иҙәнгә лә түшәйбеҙ, шуға кешеләрҙе ҡаршы алабыҙ инде, шулай итеп. Үҙебеҙсә. Үҙ көсөбөҙ менән, эйе. Һәм белеүемсә, Швейцариянан ғына түгел, башҡа Европа илдәренән дә киләләр ул һабантуйға һеҙҙең. Эйе, беҙҙең Женева, дөрөҫөн әйткәндә, ул Европаның уртаһында урынлашҡан. Һәм ҡайҙан ғына кеше самолет менән осам тиһә, ул 1 сәғәтлек юл ғына. Шуға күрә беҙгә йыл һайын төрлө төбәктәрҙән кеше килә. Һәм мына былтыр ғына беҙҙең Италиянан кешеләр килеп төштөләр, Испаниянан, Великобритания, бөтөн булған илдәр, беҙ һанап ҡараһаҡ, бер 15 ил булалыр инде, тип уйлайым. Тимәк, һеҙ ошо Юлдаш ассоциацияһы менән ойошмаһында беҙҙең башҡорт халҡының мәҙәниәтен башҡа сит ил халыҡтарына, Европа халҡына күрһәтәһегеҙ, һәм шулай уҙыбыҙҙың ундағы яҡташтарға һаҡлап ҡалыу буйынса ҙур эш башҡараһығыҙ, шулай бит инде. Һәм тағы ла өйҙә нисек һөйләшәһеңме башҡортса, тыуғандарың менән, һәм шулай бәлки һинең өйөңдә бер инде башҡортса элементтар, нисек Башҡортостанды һинең йортоңда нимә хәтерләтә? Бына минең үҙемдең йортомда булған кешеләр, улар әйтә алалар, минең йортом ул теге ҙур тирмә һымаҡ. Унда уратып йөрөп була бит инде. Яйлап та, һин хәҙер үҙең проекттарың тураһында һөйләп үттең. Хәҙер мына стажировкаларға күсәйекме яйлап? Эйе, әлбиттә. Мына һин үҙең бит инде ошо стажировкалар ярҙамында Берләшкән Милләттәр ойошмаһына эшкә индең. Шулай бит, һәм һин бөгөн дә ошо стажировкалар тураһында һөйләргә теләйһең. Беҙҙең. Эйе, минеңсә, ул стажировкалар һорауы, ул бик мөһим һорау, һәм йәштәргә ул ҡыҙыҡлы булырға тейеш микән, юҡ микән белмәйем, әммә ләкин файҙалы булырға тейештер тип уйлайым.
Һәм кеше белһә, уларның теге информация булһа, улар үҙләре ул информацияны нимә эшләргә икәнен һуңынан уйлайҙар инде. Шуға ла мин әҙерәк кенә һөйләп үткәнем килә. Беҙ Берләшкән Милләттәр ойошмаһы тигәндә бер генә ассоциация, бер генә организация, бер генә ойошманы күҙ алдына килтерергә тейеш түгелбеҙ. Унда йөҙләгән организациялар бар, ойошмалар бар. Уларҙың бер 50-һе ул Берләшкән Милләттәр ойошмаһына тура тап килә һәм тура улар менән теге ул нисек структураһына инә инде. Һәм менә мине Берләшкән Милләттәр ойошмаһына алманылар, әммә ләкин теге стажировкаға алманылар тиһәләр. Мин менә беренсе һорауым, нисә ойошмаға һеҙ үҙегеҙҙең ғаризағыҙҙы бирҙегеҙ? Нисә ойошманы һеҙ ҡаранығыҙ? Унда ниндәй теге уларҙың ниндәй талаптары бар? Уларҙы ҡаранығыҙмы? Нисек эшләнегеҙ? Шуға төп һорау, ул әлбиттә иң беренсе нимә эшләргә кәрәк, ул ООН-дың, Берләшкән Милләттәр ойошмаһының структураһын ипләп кенә, матур ғына итеп ҡарарға, уҡырға һәм уны иҫтә тоторға. Һәр бер организацияның, һәр бер ойошманың үҙенең талаптары бар. Улар стажерҙарҙы йыш ҡына университеттың аҙаҡҡы йылдарында һәм университетты бер йыл элек тамамлаған кешеләргә теге мөмкинселек бирәләр инде. Һәм стажировканы шул кешеләр үтә алалар. Ул йәки улар һаман да студенттар, йәки бер йыл элек университетты тамамлаған кешеләр. Стажировканың иң теге бәләкәй генә срогы инде ул 2 ай, иң ҙуры, иң оҙоно ул 8 ай. Шуға теге үҙебеҙҙең башыбыҙҙа тип әйтәйек, әҙерәк кенә теге ваҡытын белергә, күпме ваҡыт һеҙ унда тора алаһығыҙ. Нишләп мин уны әйтәм? Сөнки беҙ теге ООН ул бөтөн донъяның бөтөн донъя кешеләренә ярҙам итергә теләгән ойошма булараҡ, бигерәк теге лояль булырға тейеш бит инде, әммә ләкин стажерҙарға эш хаҡын түләмәй. Шуға күрә үҙегеҙҙең хәлегеҙҙән килгәнсе ҡарарға кәрәк, нисә ай һеҙ объективно тигәндә инде һеҙ ошо илдә була алаһығыҙ. Нисә айлыҡ аренда хаҡын түләй алаһығыҙ. Күпме теге ашарға кәрәк бит инде барыбер. Бер үк ваҡытта эшләп йөрөргә ундай мөмкинселек булмаҫҡа ла мөмкин. Шуға күрә иң баштан алып ҡарарға кәрәк, нисә айға һеҙ килә алаһығыҙ ул илгә. Һәм әлбиттә ғариза биргәндә бөтөн булған талаптарын яҙырға кәрәк. Бер ниндәй һорауға, әгәр ҙә бер ниндәй һорау һеҙгә ҡағылмай икән, унда ко мне не относится, not available тип яҙырға, иң һәйбәте шуны яҙырға инде. Уны буш ҡалдырырға ярамай. Сөнки буш ҡалдырһаң, унда ниндәйҙер һорауҙар булырға мөмкин. Һәм ниндәй генә булһа ла тәжрибәләрҙе, уҡыуҙы, бөтөн булған информацияны дөп-дөрөҫ итеп яҙырға кәрәк. Һәм әлбиттә һеҙҙең ниндәйҙер тәжрибәләрегеҙ булһа, теге эш буйынса инде, шул тәжрибәләрҙе Европа талаптарына килтерергә кәрәк. Беҙҙә менә боролған һайын теге менеджер такой, менеджер сикой тип әйтәләр инде. Европаға килгәндә менеджер ул теге генераль директор юғары кимәлдә, эйе. Һәм һеҙ менә һеҙгә 21-22 йәш икән, һәм һеҙ бер нисә урында менеджер булып эшләгәнһегеҙ икән, ул әҙерәк кенә теге һорауҙар булырға мөмкин. Һәм ул һорауҙарҙы теге нисек әйтәйек инде, тап килмәһәгеҙ ул критерийҙарға,
техник нидер халәттәрне үстерү. Ул Photoshop булһынмы, InDesign булһынмы, там Illustrator, там шундай ниндәйдер программалар, ул әлбиттә һеҙҙең теге профилде өҫкәрәк күтәрәсәк. Нимәһен белергә кәрәк? Берләшкән Милләттәр Ойошмаһына көн һайын йөҙләгән кеше, менә беҙҙең генә организация, беҙҙең генә ойошма, беҙҙең ойошмала 300 кеше эшләй. 350-400 тирәһе. Көн һайын йөҙләгән кеше стажировкаға ғариза бирәләр. Шул йөҙләгән кешеләрҙең араһынан кемде һеҙ һайлап алаһығыҙ? Әлбиттә, кемдер, ул кемдең нейҙәре бар, хәләттәре бар бит инде. Ниндәйҙер, бәлки, волонтер тәжрибәһе барҙыр. Сөнки бындай волонтер тәжрибә булһа, ул әлбиттә ул кешене үҙенең нисектер теләп барған урын бит инде. Ул кешенең ниндәйҙәрен күрәтә, нимәгә уның теге нисек тип әйтәләр әле ул? Мотивацияһы бар. Күңеле нимәгә төшкәнен, күңеленә нимә ятҡаны, шуны күренеп тора. Ғөмүмән Европала волонтерҙарға һәм йәмғиәт эшмәкәрҙәренә иғтибар менән ҡарайҙар. Ул резюмаларҙа был мөһим графа булып тора. Әлбиттә, эйе. Һәм әлбиттә ул ниндәйҙер ваҡиғалар, ниндәйҙер саралар үткәрәһегеҙ икән, ниндәйҙер ул бөтөн булған нәмәне резюмеға индерергә кәрәк. Һәм әлбиттә ул бөтөн булған ғаризаларҙы дөрөҫ итеп, матур итеп бирергә лә, һәм иртәгә уҡ яуап көтөргә ярамай. Беҙҙең, менә минең дөрөҫөн әйткәндә, ғаризаны мин ғинуар айында бирҙем, миңә яуап июнь айында ғына килде. Шуға 6 ай буйына мин берәү менән дә теге хәбәргә сығып булмай, берәүҙән дә һорап булмай, бара микән, юҡ микән, кем минең ғаризамды берәү алды микән, юҡ микән, ул теге свободным доступе эленеп тора. Кемгә кәрәк, шул барып ҡарай ҙа, ниндәй телдәрҙә һөйләшә, ниндәй эштәрҙә эшләгән, ниндәй уҡыу йорттарында уҡыған, килеп сыҡһа, әгәр ҙә оҡшаһа, улар алалар инде. Ғариза электрон рәүештә бирелә бит? Әйе, ғариза электрон рәүештә бирелә, һәм уны һәр бер ойошманың сайтында айырым рәүештә яҙырға кәрәк инде, тултырырға кәрәк. Һәм ул ваҡыт ала. Әлбиттә, ул ваҡытты ала. Һәр бер ғаризаға 2 сәғәт ваҡыт үтергә лә мөмкин. Һәм унда улар тағы ла һинең теләктәреңде, нисек мотивационный письмо, теләктәреңде ирекле формула яҙып ҡалдырырға кәрәк. Һәм уны бигерәк тә шул организация, шул ойошмаға специфик бер ныҡ тап килерлек итеп эшләргә кәрәк. Ошо организацияның, ойошманың йүнәлешенә тап килерлек итеп. Әйе, әлбиттә. Әйе. Мына ошо һин әйттең бит инде, менә үҙемә яҙып алдым, беҙҙең уҡыусылар өсөн мөһим булыр тип. Берләшкән Милләттәр Ойошмаһы ул бер генә ойошма түгел, унда йөҙләгән ойошма бит инде. Һәм беҙ уларҙы сайттарын табабыҙ. Һәм уларҙың сайттарында стажировка тигән бер айырым мәғлүмәт бар. Әйе, ул айырым мәғлүмәт булып тора. Һәр бер ойошманың сайтында унда теге карьера мөмкинселектәре һәм стажировка мөмкинселектәре, улар бергә баралар. Аңлашылды. Һәм менә яҙып алдым инде үҙемә, университеттың аҙаҡҡы курстарында уҡыусылар йәки 1 йыл элек тамамлағандарға был күбеһенсә ҡағыла. 1-2 тел белеүе бик яҡшы. Мөмкинселектәре ҙурыраҡ асыла бит инде, һәм техник хәләттәр, һин әйтеп киткәнсә, Photoshop һәм башҡалар бында мөһим тип яҙып алдым. Әлбиттә, эшһөйәрлек. Барып эләкһәгеҙ, бер ниндәй ойошмаға ҡуш ҡуллап, мине өйрәтегеҙ тип ултырып булмай. Нимә эшләй беләһегеҙ, нимә эшләй алаһығыҙ, бөтөн ҡуш ҡуллап эшкә нитергә кәрәк инде, әлбиттә, тотонорға кәрәк. Ул бик мөһим. Аңлашылды. Шунан, хәҙер һинең тағы ла өҫтәргә һүҙҙәрең бармы был
стажировкалар тураһында? Э, Тагы Әгәр кенә әгәр дә тагы ла өстәргә теләмәһәң, һорауҙарымды бирергә теләгәйнем. Беҙҙең ваҡытыбыҙ бармы тагы? нидә? Мына һин, минең белеүемсә, һин Берләшкән Милләттәр Ойошмаһында берҙән-бер башҡорт ҡыҙы, шулай бит? Мин берәү генә түгелдер ул. Бигерәк теге халыҡ-ара төрлө кешеләр бар инде. Менә минең начальник ул Италиянан, минең коллегаларым француздардан да, Кениянан, Греция, Монголия, яртылаш теге француженка, японка, төрлө Буркина Фасо, төрлө кешеләр, Бразилиянан да бар. Шуға күрә деге шундай халыҡ-ара атмосферанда үҙеңде комфортно дигәндә, үҙеңде тыныс тотоп, үҙеңдең халҡыңдың нисек әйтәм, теге брендын алып барырға тейешһең. Әйе. Сөнки беҙ үҙебеҙ дөрөҫөн әйткәндә, беҙ һәр беребеҙ ул үҙебеҙҙең илебеҙҙең шундай теге культураһын, сәйәсәтен, үҙебеҙҙең менталитеттың алып барған кешеләр бит инде. Беҙгә ҡарап, үҙебеҙҙең ил тураһында фекер итәләр кешеләр. Шуға күрә беҙҙең өҫтөбөҙҙә шундай ответственность бар. Минең уйлауымса, һин был эште бик яҡшы атҡараһың. Һинең шундай актив тормошоң һәм шулай бер нисә телдәрҙе белеүең, башҡорт халҡының башҡорт ҡыҙының ниндәй булырға тейеш икәнен һәм матур өлгөһө булып торалыр тип уйлайым. Амин шулай булып ҡалһын. Амин. Тағы ла бер һорау килеп төштө инде. Һин стажировка тураһында һөйләнең. Стажировкаларҙан һуң һиңә эште нисек тәҡдим иттеләр? Һуңынан һиңә нисегерәк ошо момент булды? Стажировкалар, минең әйтеүемсә, улар 2 айҙан 8 айға тиклем булырға мөмкин. Мин стажировканы уҡыған ваҡытта үттем. Минең уҡыуым кискеһен була торғайны, шуға күрә мин иртәнсәктән алып кискә тиклем эшкә йөрөнөм, стажировкаға йөрөнөм һәм кискеһен уҡыуға йөрөнөм. 6 айҙан һуң, 5 айҙан һуң миңә һорау бирҙеләр инде, һинең теләгең булмаҫмы икән беҙҙең менән ҡалырға, беҙҙең менән эшләргә. Беҙҙең ул ваҡытта бик ҙур конференцияға беҙ әҙерләнә инек. Ул Рио плюс 20 конференцияһы Бразилиялағы. Шуға күрә уларға ойоштороусы
ярдәм итүсе кеше кәрәк ине. Мин шул вакытта эләгеп калдым дип әйтәйек инде. Һәм монан һуң проекттар күбәйеп китеп, хәзерге көндә безнең команда әзрәк кенә зурая башланы. Мына хәзерге проекттың тураһында бер-ике һүз әйтеп китә алаһыңмы тагы мына? Һин ниндәй юнәлеш буенча, нимә? Мин аңлавымса, һин туҡымалар буенча, мына тегеү эше буенча һинең юнәлешең, шулай бит? Ул һәрбер илдең, минең проектым ул башҡортсаға нисек уны тәржемә итергә икән? Инициатива этичной моды тип атала. Һәм ул проект эсендә беҙ һәр бер илдә ниндәйҙер хәләттәр табып, ниндәйҙер хәләттәр табып, шул хәләттәрҙе халыҡ-ара үҫтерәбеҙ, юғары кимәлгә алып киләбеҙ. Һәм ул туҡымалар, менә Буркина Фасо илендә ул туҡымалар, Кения илендә ул күбеһенсә бисер менән эштәр бит, төрлө сумкаларда эшләйбеҙ беҙ унда. Үзбекистан, Таджикистан илдәрендә ул әлбиттә ни буласаҡ, нимә тип атала әле ул, ебәк. Ебәк, әйе. Шуға күрә һәр бер илдә ул үҙенсәлекле ниндәйҙер таланттар табып, шуны үҫтерәбеҙ, ярҙам итәбеҙ. Һәм миңә күп кенә кеше һорау бирә, Башҡортостанға ҡасан киләһегеҙ тип. Ул проект менән беҙҙә таланттар күп бит инде ул. Әммә ләкин Берләшкән Милләттәр Ойошмаһы Рәсәйгә ул тиклем үк ҡуш ҡуллап аҡса бирергә уйламай әле, дөрөҫөн әйткәндә. Әммә ләкин мин ул проекттарҙы нисектер үҙ ҡул менән, үҙ көс менән бирергә уйҙар бар. Һәм мин уйлайым, бөгөнгө көндә үҙебеҙҙең, илебеҙҙең, халҡыбыҙҙың яҡты киләсәге өсөн шул ниндәйҙер талаштырыу өсөн мөмкинселектәр бар, кешеләр бар. Ул проектты эшләргә лә кешеләр табылыр тип уйлайым. Мына беҙҙең башҡорттар, дөрөҫөн әйткәндә, бөтә ерҙәре бар. Мин ҡайҙа ғына барһам да, башҡорттарҙы осратырға, танышырға тырышып йөрөйөм. Һәм кемде генә осратһам да, шул тиклем матур, йылы кешеләр осрай. Шуға күрә ҡайҙа ғына барһағыҙ да, ниндәй генә идеялар менән, ниндәй генә проект менән барһағыҙ ул илгә, мотлаҡ рәүештә башҡорттарҙы күрергә тырышығыҙ. Һәм беҙгә 22-дә ҡунаҡҡа һабантуйға килегеҙ.
Әдә тимәк 22 июнь була быел. Шулай бит? Швейцарияла. Әйе, быел 22 июньдә ҡалаһында Швейцария һабантуйы буласаҡ. Зур рәхмәт һиңә саҡырыуыңа, зур матур теләктәреңә, илһамландырғыс һүҙҙәреңә. Мин бик шатмын һинең менән бөгөн аралашҡанға. Мин уйлайым, күптәр өсөн файдалы, фәһемле һәм ҡиммәтле фекерҙәр әйттең, яҙып алғандарҙыр тип уйлайым. Ҙур рәхмәт һиңә, Айһылыу. Ҙур рәхмәт. Уңыштар бөтәһе лә бөтә донъя башҡорттары шулай итеп берләшеп, матур итеп йәшәһен һәм үҫһен тип теләктәремде бирәм. Амин, изге теләктәреңә. Рәхмәт ҙур. Һау бул, мин һинең менән Рәхмәт. хушлашам. Пока-пока. Һау бул, Хәмәт. Пока. Дуҫтар, бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Берләшкән Милләттәр Ойошмаһының сауҙа һәм үҫеш агентствоһында тотороҡло үҫеш проекттарының эффективлығын күҙәтеү һәм йоғонтолоғон баһалау буйынса белгес Айһылыу Янтурина Дарлис булды. Ысынлап та иҫ киткес ҡыҙыҡай, шундай һәләтле, шундай тырыш, ныҡышмал, үҙенең маҡсатына ирешеүсе, илһамландырыусы ҡыҙыҡай. Мин бик шатмын ошо Башҡорт 2.0 проекты сиктәрендә шундай кеше менән һеҙҙе лә таныштырыуыма, үҙемдең дә танышыуыма. Ҙур рәхмәт тағы бер тапҡыр Айһылыуға. Мына Шәүрә апайға ла мул уңыштар теләйем, ысынлап та уңыштар. Шундай изге эшеңдә һәм изге маҡсаттарыңда һиңә Аллаһ Тәғәлә ярҙам итһен һәм беҙ ҙә һинең уңыштарың өсөн ҡыуанып барайыҡ. Барығыҙға ла ҙур рәхмәт. Ошо һөйләшеүгә ҡушылғанығыҙ өсөн. Кем яңы ғына ҡушылды, беҙҙең шундай ҡыҙыҡ осрашыу булды. Һеҙҙе яҙмаһын ҡарарға тәҡдим итәм. Швейцарияла ООН Берләшкән Милләттәр Ойошмаһында эшләүсе Айһылыу менән осраштыҡ. Бөтәгеҙгә лә һау булығыҙ, тағы ла күңелле ял көндәре теләйем. Киләһе осрашҡанға хәтлем.